Эзмины гидроэлектростанцӕ сног кӕндзысты. Цӕгат Ирыстоны уый у ӕппӕты стырдӕртӕй иу. Кусы 70 азмӕ ввахс. Йӕ кусӕнгӕрзтӕ базӕронд сты, хъӕуы сӕ ногтӕй раивын. Ныртӕккӕ уал уыцы куыстытӕ йӕхимӕ чи райсдзӕн, ахӕмтӕ агурынц. Цавӕр ивддзинӕдтӕ ма дзы ӕрцӕудзӕн станцӕйы, уый базыдтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Эзмины гидроэлектростанцӕ ныр 65 азӕй фылдӕр ӕнӕрлӕугӕ кусы. Электрон тыхӕй ифтонг кӕны СМИ, ЭЗМИ, Джерах, карьер Кавдоломит ӕмӕ таможнӕйы пункт Уӕллаг Ларс. Кӕд нырма йӕ куыст кӕны, уӕддӕр ыл рӕстӕг чысылгай тых кӕны. Кусӕнгӕрзтӕ базӕронд сты. Гидроэлектростанцӕ хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Фӕнд кӕнынц уыцы куыстытӕ тагъд рӕстӕджы райдайын. Замена предполагается... Хъуамӕ сӕ кӕнын райдайӕм 2019-ӕй 2023 азты. Ис сӕрмагонд бындурон программӕ Эзмины гидроэлектростанцӕ сног кӕныны тыххӕй. Хъуамӕ кусӕнгӕрзтӕ баивӕм ӕнӕхъӕнӕй, куыд сӕйрагдӕртӕ, афтӕ уӕлӕмхасӕнтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма скусын кӕндзыстӕм технологон процесстӕ аразӕг автоматикон системӕ. Баивдзысты гидротыхы, гидромеханикон ӕмӕ электротехникон кусӕнгӕрзтӕ. Фӕлӕ фыццаджыдӕр сног кӕндзысты гидроагрегаттӕ, сты ӕртӕ. Уыдон сты гидроэлектростанцӕйы куысты сӕйрагдӕр цӕджындзтӕ. Баивдзысты сӕ тыхджындӕртӕй, уыимӕ иууылдӕр иумӕ нӕ, фӕлӕ иугӕйттӕй, цӕмӕй иу объект дӕр ӕнӕ электрон тыхӕй ма уа. Цалцӕгмӕ бавналдзысты афтӕ, цӕмӕй станцӕйы куыст ма рлӕууа. Кусӕнгӕрзтӕ сног кӕныны руаджы объекты хъомыс фӕфылдӕр уыдзӕн, кусджыты дӕр ног уавӕрты фӕллой кӕныныл сахуыр кӕндзысты. Кусджытӕ иууылдӕр цӕттӕ сты ногдзинӕдтӕм, уымӕн сӕ хъӕуы уӕлдӕр дӕсныйад райсын. Ног кусӕнгарзимӕ кусын ӕдзухдӕр зӕрдӕйӕн ӕнцон вӕййы, уӕдӕ сӕтгӕ дӕр къаддӕр фӕкӕны. Ацы аз хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа куыстытӕ бакӕныны конкурс. Уый руаджы сбӕрӕг уыдзысты, кусӕнгӕрзтӕ чи сӕвӕрдзӕн ӕмӕ цалцӕг кӕй бар бакӕндзысты, уыдон. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.